Ganun lang. Ganun, ha? Okay. Makinig po maigi. Okay na? Okay. Pag sinabi kong ikot ng tatlo, ikot kayo ng tatlo. Okay, ready? 1, 2, 3, ikot! Tatlo. Ikot ng tatlo. Oh. Oh, March. Let's go. March, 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 Ano na yun? march, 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 let's go, march, let's go, march, let's go, march, let's go, march. Let's go, March. Out ka na. Let's go, March. Let's go, March. Out. Let's go, March. Let's go, March. Let's go, March. Let's go, out. Let's go, March. Let's go, March. Dapat taas yung paa. Let's go, March. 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 Out. Out na. Let's go, March. Taas ang paa. Let's go, March. Let's go. Oh, may winner naman tayo. Sino winner? Oh, sino? Ganun lang. Kasi hindi naman siya ikot na maigi. Tayo. Ikot kayo dito, ha? Yan. Okay. Ready? Get set, go! Dapat dahan-dahan. Dapat hindi mahulog, ha? Dapat teamwork. Up! Oh! Ulit! Ulit yung nahulog. Pag nahulog, ulit. Okay. Ay, bawal yun na! Disqualified yun na! Wala kayo! Disqualified yun eh! Ulit. Tama, disqualified yun dyan eh! Talo sila. Napakaswerte. Wala, disqualified! Nakawakan eh! Binilisan po yung binilisan po ni Ate Irene yung kanyang hirap na hirap siya dito sa campaign eh. Naghahanap siya kung saan niya isok-isok yung yung sino yung nanalo? Okay. So, dyan kayo. Ah, ikaw, Senate. Dahil mahilig kayo maglaba, meron tingin isang sabon. Sabon! Ay, green pa Hello! dito. Tingin kayo, tingin! Ayun po. So, yung natalo, sorry. Sorry. Okay, go! In! Out ka na, out. Okay, go! In! Out! Talo. Okay, in! Okay, in! Out! In! Out! Talo. Talo. Okay. Disqualify. Sige, go. 1, 2, 3, in! Oh, Wala tumalang mo. out! Usog dito, usog. Oh, minus 1, minus. Usog.
Oh, di ba nasa out kayo? In. Out. In. Oh, isa, Irene. Tanggal. Okay. Oh. Lapis. Okay. Maganda to. In. Out. Oh, Out. In. in. Out. In. Out. Oh, isa, tanggal. Dalawa. Dalawa. Okay, go. Oh, out na si ate. Okay, 1, 2, 3. In. Out. In. Out. In. Out. Oh, tamba. Oh, tanggal ka. Okay. 1, 2, 3. In. Out. Dapat talon din pag out. In. Out. In. Out. Talo yung dalawa. Dalawa talo. Dalawa. Okay, ilan na lang? 1, 2, 3, 4. Okay, sige. 1, 2, 3. In. Out. In. Out. Oh, tanggal. Ate Pinky, tanggal. Tanggal. O, ilan na lang? 4. Uy, dapat tatalon ha? Oh. Talon dapat. Talon, hiwa-hiwalay kundi. Okay. Dito te, so, yan, okay. 1, 2, 3, go. In. Out. In. Out. In. Out. Oh, tanggal, nahuli. Tanggal. Yung nasa una, nasa pinda, tanggal. Okay, 1, 2, 3, in. Okay. Out. In. Oh, talo. Halo, isa. Naka. Nasa pinda eh. Okay, 1, 2, 3, in. Out. In. Talon. In. Out. When di tumalon, tanggal. Talon. In. Talon din. Out. Oh, tanggal, dalawa. Tanggal. Yung dalawa lang. Tanggal na dalawa. Itong dalawa. Sige, tingnan natin sino manalo. Okay, so layo-layo kayo dun, te. Oh, layo. Okay. In. Out. In. Talon. Talon din. Out. In. Out. In. Talon. Talon, dapat. Out. Oh, panalo na. In. Oh. In. Out. Oh. Talon. Nasa papa lang oh. May panalo na. May panalo na. Okay, so may panalo tayo. Dahil, halika dito. Pwede itong lagyan ng benta sa Yakult. 2,880. Congratulations. Out. Out ka na. Out na. Oh, sabi po. Halika. Oh, dagdagan natin. Jump. Halika. Halika dito. Wala na kape. Okay. Sige, okay na. Ay, lapit na ito na. Sira ulo. Oy, may buhang dito. Okay. 1, 2, 3. Oy, out. Out, dito, dalawa. Out. Agad si nanay. Galingan nyo ha, 100,000 pesos. Premyo. Okay, 1, 2, 3. Ay, pataler to. Yung isa, energetic. Yung isa, naman.
Parang ginagawa. Si ate sabi niya. Oh, wala. Yung isa, energetic. Yung isa, wala. Siguro si ate. Hindi kumain eh. Joke lang, joke lang. Okay. Dapat energetic. Yung, ano ka lang, relax. Okay, 1, 2, 3. Oh, tama. Talo. Talo ka na agad. Game. Okay, bayan. Okay. Kasi para mag-enjoy tayo. 1, 2, 3. Hoy, talo. Ate. Okay, isa pa. Ano try yan? 100,000 pesos. Okay. 1, 2, 3. Hep. Out tayo sa'yo. Kuha yan. Grabe. Natuwa ako sa'yo. Okay, final. Dapat isali natin si nanay. Ang lala nito. Sige na. Final na to, final. Oh, seryoso. Ito, energetic eh. Uli. Lala nito. Okay, Darren, final. Okay, 1, 2, 3, go. Hip. Hoy, out. Ayun na, out na yun. 1, 2, 3, go. Oh, out. Kahit anong gagawin, talo ka talaga. Ay, talo ka talaga. Okay, so ang panalo si Ate Nerios. So,